Ижкарлэн шораз ик бадӟым лэсьтӥськон одӥг нуналын ӧз дугдылы. Дорын пукон режим улэ лэсьтӥськисьёс уг сюро. Татын нуналлы быдэ, арняез но кӧснуналэз лыдэ басьтыса, 100 пала адями тырше. Ужаськом, ужамысь ӧм дугдылэ, маскаен ветлӥськом, антисептикен киосмес мар обрабатывать кариськомы, ваньмы ужаськом. Йӧскалык лыдӟиськонниез мийым лэсьтыны кутскизы. Ужъёс лулчеберет но туризм ӧръёсты азинтон федерал программая быдэстӥсько. Россия бюджетысь 380 миллион манет висъяны чакламын, 200 миллион котыр элькун коньдэтысь. Уксё заморозить каремын ӧвӧл, тани нырысетӥ кварталъя кӧня уксё куризы строительёслы, кулэ вал графикъя, 30 миллион котырын национальной библиотекая быдэс сумма, быдэсак коньдон ваньмыз вуиз. Асьмелэн софинансирование, кудӥз ке республиканской бюджетысь 19 процентэз, со тоже коньдон висъямын вал. Сейчас мы с вами стоим перед центральной лестницей, которая у нас будет осуществляться подъём посетителей на второй этажи, в читальный зал исторического блока и дальнейшие этажи. Выль лыдӟиськонни кык люкетъёслэсь, блокъёслэсь луоз. А блок — со библиотекалэн историеныз герӟаськемын. Проектъя утемын луоз лыдӟиськоннилэн пырон пал вылтусыз, колоннаос, лыдӟиськон зал. Нош Б блок — выль куать этажъем юрт. Ӵапак отын фондъёс утиськозы. Ваньзэ та аспӧртэмлыкъёсты лыдэ басьтыса, ужез быдэстыны капчи ӧвӧл. Интыез ичи, памятникъёсты сохранить карыны кулэ, интыез ичи, возьыны кулэ, тэрыны кулэ татчы милемлы. Озьы ик, кызьы ке азьвыл каремын вал Советский Союз дыръя, ваньзэ озьы ик кельтэм потэ. Со понна сложный дыр. А так туж тунсыко. Но кыӵе таӵе объект ӧвӧл дыр, мыным потэ, Удмуртиын, Россиын но оло ӧвӧл дыр таӵе тунсыко объект. Шуг-секытъёс шоры учкытэк, лэсьтӥськон ужъёс чакламлэсь ог-кык арнялы ӝоггес мыно. Полностью завершено помещение строительное блока Б, то есть это новое помещение, которое мы с вами видим за стенкой. То есть она монолитная конструкция полностью завершена. Сейчас идут строительство внутренних стен, перегородок и возведение инженерных коммуникаций. Старинное помещение блока А сейчас готово к дальнейшей работе. То есть проведены испытания существующих конструкций. Вот уже сделана часть навесов, как мы видим с вами. Лэсьтӥськисьёс ужъёсты быдэстыны чаклало вуоно арын оштолэзьын, нош графике инвожо толэзь пусъемын вал. Ӵектосъя, выльдэм лыдӟиськонни туала центрлы пӧрмыны кулэ. Татын книгаос, лыдӟиськон зал сяна, луоз на киноклуб, крезьгур куштонъя студия, нылпиослы чаклам висъет. Лена Слесарева, Александр Широбоков, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».